Ukuqala kokwakhiwa kweli bala lezemidlalo ngo-2017, umasipala wamisela u-2021 njengonyaka ukuba sibe siqoshelisiwe, kodwa alikalungeli ukusetyenziswa nanjengoko neqonga elincinane lokuhlala igcuntswana lababukeli lingekagqitywa. Esi stadium sabhajethelwa imali engange-29 million. Uphase 1 wakhona wenziwa at an amount of 23 million, kwasala i-6 million. I-6 million yayiza kwenza le ndlu ibona apha emva kwam, iza kwenza i-stand, iza kwenza the tennis court and then ne-running track. But into esiye sayothuka xa siphaya ekhansileni kukuthi on top of this 15 million kwengezwe imali on top of this 6 million kwengezwe imali engange-15 million, but iscope of work singatshintshanga. Ayisiyonyani ke nento ithi uphase 2 uyimali eyi-15 million. Iyonke lo mali uba uyayidibanisa iphaa kuma-12.2 million. Kuphase 1 nalapho ekwakuye kwabekwa bucala imali engasetyenziswa eyi-29 million. Nalapho saphela sisebenzise imali less than that 29 million, where we used imali eyi-23 million ukuthi sigqibe uphase 1. Ulibaziseko ukuqoshelisa ulwakhiwo luqhoka kakhulu ulutsha oluzawuxhamla kweli bala. Ukungagqitywa kwestadium siyaphazamisa ngoba abantwana badinga indawo yokudlala and kulapho bekhupha khona isithukuthezi. So masingagqitywa kube ngekho inandawo yokudlala, abantwana bazoyenza izinto ezirongo. Ndikhalela ukuthi kulandelwe mna yintoni ezibangela ukuthi istadium singagqitywa. Nezakhiwo zokugcina umbona neso sokuvunela imifino neziqhamo esatyabula umasipala izigidi zeerandi azikasetyenziswa nanjengoko engekho amafama emifuno neziqhamo eMatatiele. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMatatiele.